The mysterious disappearance of Chantal Blake still remains a mystery for the family. However, they have gotten some closure, but it wasn't the closure that they have expected. A body was actually found and a DNA test was actually conducted on the body based on the advanced state of decomposition. It was actually confirmed recently that the body is said to be that of the missing female who was listed as missing by the Jamaica Constabulary Force some months ago. Now the family is actually speaking out, and they are actually stating that the police did not do enough in order to carry out a thorough investigation. Hi again and welcome. This is Links 007 TV Let's Talk, and we'll be right back with the full and exclusive details to come. So on screen right now, you're looking at a picture of the twin sisters, and I can tell you that the other sister is so devastated based on this recent development that the case has brought forward. However, we here at Links 007 TV just want to take this opportunity just to express our sincere condolences to the family and friends, and especially to the sister, Chevelle Blake, as well, who I know is having a real difficult time right now based on the news that circulated recently about the DNA test matched that of her sister. The two were said to be very close. They were like peas in a pod. And at the time this individual went missing, she was 26 year old and she disappeared on January 6 without any trace. However, the family believe that something suspicious happened with the female, and we can't blame them for not having that suspicion based on how the entire situation turned out with her body being discovered, and no one has since been taken into custody by the police. A reward was offered of $250,000 to anyone with information that might have led to her whereabouts. However, that did not bear any fruit. Mrs. Blake McCalla was reported missing a few days after she vanished with no leads, and the Major Investigation Division, the MID, during the course of when she disappeared, renewed the appeal for information on her whereabouts, as she was said to be from Kingston 6. At the time she went missing, the police stated that Blake was last seen in the St. Catherine area around 11 a.m., wearing a multicolored blouse and a dark jeans blue pants, and all efforts to contact her since then were futile. The sister of the deceased woman was told that her brother-in-law and the sister were on their way to a business place in Old Harbour when she suddenly asked to be left at the toll road exit because someone was coming to pick her up. The sister questioned the brother-in-law in order to ascertain whether or not she had received a phone call or any text during the time she was being transported. However, the brother-in-law stated no, that she did not receive any phone call. This raised many suspicions. The family had initially offered $250,000 bounty. However, it was increased to $400,000 in order to see if they could get some valuable information that could lead to Miss Blake whereabouts. The fact that she was last seen on the Thursday she went missing in the company of her husband, who told detectives that he dropped her off at the Old Harbour exit of the Highway 2000. She was meeting up with friends, investigators said, based on information they've gathered from her husband, Shane McCalla. Chantal and her husband are originally from Liguanea Mews, Kingston 6 address, but originally they are from Old Harbour. The couple work as a business partners in a construction firm based in the town of St. Catherine, Southwest. The twin sister of Chantal Blake McCalla is left devastated, and even other family members, and she took to social media in order to give her views and opinion on the development within the case. So we're gonna go over to that right now, right here on Links 007 TV. So good afternoon, everyone. I just wanna start by saying that for most of you, you may already know that the remains that were found in Bella's Gate, St. Catherine, on the 15th of May, 2022, it has been confirmed that it is that of my sister, Chantal Blake, that was missing on the 6th of January. I have gotten all the DMs. My family and I really appreciate the condolences. Some of them we have not yet gotten a chance to go through, but we really appreciate your kind words, your encouragement, and just being there on a whole. We really appreciate it, and Chantel would really appreciate it as well. So I want to thank you guys very much for keeping us in your prayers nonetheless, and helping us to share the word, and, you know, keeping us encouraged. It's very difficult. It is rough and it is tough, and I've never dreamt in a million years that I would be experiencing something like this, or my family would be experiencing something like this. If people would say, like, we've been to school and Chantel, they would say, was the quiet one. Most of the times I've gotten in trouble, it was just to protect her. And it is very sad and hurtful and painful that at this time I was not there to protect her, 'cause she know I would. She know I would. But God. But God. I knew the news could not have gone any other way, because I knew from the moment that I saw the clothing that it was her, because it was something that could fit. And I knew as well that it's not no coincidence that in the same community that that devil is from is the same community that my sister's remains were found. It's not coincidence. I am broken into a million pieces. When Chantel and I were growing up, we have spoken about so many things. We have never spoken about death. We have never spoken about what would happen if anything were to go wrong with any of us, because it's not something that we even process for a second. I hold the Jamaica Constabulary Force accountable for not allowing us to have a body to bury. They could not have saved her life, because I know from the moment I went to the house and I spoke with Shane McCullough that he was lying and he did something to my sister. They could not have saved her. But what they could have done was to give us a fair investigation, a just investigation, so that we could at least have a body to bury. How do I go in a church with a skull and piece of bone? I hold the Jamaica Constabulary Force accountable for that. 'Cause Chantel does not deserve this. When I went to the house and I called the detective that was on the case, that was Detective Bailey. I called him and I said to him, "There's surveillance camera at the house. Has anyone checked the cameras?" "They're on it, they're on it, they're working on getting it." I said, "Has anyone questioned the children?" Up until this very moment, that has not been done. This is a house where this woman lives with her children. And obviously, she would have left the children at the house that moment she left and met her demise. And no one thought about checking the surveillance camera. No one thought about questioning the children. "When last did you see Mommy? Did Mommy say anything to you?" You understand me? How would you describe your mom's body language? They're smart children. They're able to answer questions like those. The excuse to that was, "Oh, they're minors." Of course, they're minors, but they can be questioned. And of course, you will not get the Shane's consent. However, it's a police matter that you're investigating, which means that you could get a guardian involved and you could also get his attorney involved. From Chantel went missing on the 6th of January, Shane has done absolutely nothing to help bring her back because he know what he did. He knows what he did. The only thing he has done, he has hired a PI to prove his innocence. You could not find the time to hire a PI to prove what happened to your wife, or to find or to locate your wife, but you could hire a PI to prove that you're innocent, and you could hire a lawyer to prove that you're innocent. You have never come on any platform at all to say to the media, to say to Jamaica, "My wife is missing and we need your help in trying to locate where she is." 'Cause he knew what he did. And he comes with the lame excuses because he knows that the system is gonna back him. He knows that whatever he says or does, the system is gonna back him. So, of course, he does not need to rehearse or to study things that he's gonna come forward to say, because, of course, he knows that the system is gonna back him, because guess what? Him have money, he's well known, and he knows people in politics, he knows ministers. Every other day you call my sister, she's going to dinner with Christopher Tufton. You understand? I've reached out to Christopher Tufton from in February, and up until now, I haven't gotten a response. Chantel is a nobody. Up until now, we have gotten no publicity as it relates to anyone coming out. We haven't gotten any statement from the DSP. No one is coming out in public saying anything to us. All the information that we have gotten is behind closed doors and information that we're searching for on our own. She is a mother of four. And I would say five, because Jafari does not have any other mother but Chantel. He knows no other mother but Chantel. So I would say five. But if needs be, she's a mother of four. And no one thought that something fishy right here. You understand me? Something nuh right right here so. Your wife did not come home on Thursday. You found it so much of an importance to go to the police station to make a report on Thursday that your wife is missing, when you have not reached out to any other family member to ascertain if they're with her. But you found it and you took it upon yourself to go to the police station and make a report, not even 24 hours after you haven't seen her, not even 24 hours. The one person you called, you did not ask if Chantel was with them. You only stated Chantel is missing. 2 weeks after Chantel went missing, 2 days after Chantel went missing, you stated on a recording that the police has, that is on social media as well, that you're grieving. 2 days after your wife is missing, you're grieving. You also said to us, "Let us mourn together." 2 days after your wife is missing, you want us to mourn together. What exactly are we mourning for? Shane McCalla, weh wi a mourn for? What exactly are we mourning for? The Jamaica Constabulary Force see that of no importance and no urgency. But take my word for it, if the Jamaica Constabulary Force, Mr. Fitz Bailey, and the entire CIB and MIB allow Shane McCalla to kill my niece and nephew, you guys will be held accountable for it, because that man is capable. I cannot understand why this man still have access to these children up until this very moment. Mi cannot understand it. And mi refuse to understand it. I need somebody to come and tell us publicly that, listen, since as the word adequate evidence is so much of a famous word and it's a good word, listen, we don't have adequate evidence to list him as a suspect, or we have adequate evidence to list him as a suspect. And let us go back to the drawing board, because as far as I am concerned, we have been solving this case from day one. We have been solving this case from day one. The first time that we came public, they stated that we are compromising the case. And I say, "You know what, mommy? Mek wi mek it rest. Mek wi allow dem fi do dem work." When the remains were found, I was so happy because mi be like, "Thank you, Jesus. At least something will become of this." And all it did was to make the case stagnant. That's all it did. The case stuck. It can't go nowhere. After the remains were found, the case stagnant. Remember, you know, this is a community that this man is from, familiar with. You understand me? A community that her phone was also tracked the same day that she was reported missing. You understand me? And it's no coincidence. I saw the blouse and I know it was my sister's blouse from the moment I look at it. I knew it from the moment I set my eyes on it. And to top it all off, you understand, when I went to the Spanish Town Hospital and they took the remains out of the body bag, the tarpaulin that the body was wrapped in was nowhere to be found. And they stated that they sent back for the tarpaulin. How could you, scene of crime, how could you leave tarpaulin, something of such significance, at the scene of crime? Is it that you're not sensible enough? Is it that you're not capable enough? What is it? And trust me, I honestly believe that that was very intentional. That was very, very intentional. You could have left the remains there, because the only thing we're gonna get from the remains is to do a DNA sample from the teeth. You understand? That's the only thing that we're gonna get from the remains, because there's pretty much nothing. But you left the tarpaulin there. You understand that the entire body was wrapped in. Why? I want to ask that question. Why? What were you trying to cover up? I have never been so ashamed in my entire life. I have never been so ashamed in my entire life. Listen, I regret being a Jamaican citizen. And I will say that with no regret. I regret being a part of this country and this population. Because if you're not from an affluent background, if you do not have status, and if you don't have money, and if you're not in a lodge, and if you're not the wrong things, nobody notice you. Nobody notice you. I said to the first set of police that was on the case, check the surveillance camera, question the children. Jafari said to me, "Auntie, a di two man dem come fi mommy." I said to the police officer, "Ask the likkle pickney, what is he talking about?" Up until now. Up until now. When everything started off and in the initial state, my mother and I was so worried about the children, and we said to the police officer, which is Bailey and Puddy, "We are very concerned about Shane leaving the island and taking the children." They said to us that is not something for us to worry about because his travel documents were seized and the port, what dem seh about the port, mommy? You know, there's a blockage. There's a block at him. There's a block for him at the port. So I want to know, when we got the information that Shane McCalla was in Newark, did he take the boat? Or did him fly? Which one of dem? Because if yuh tek him travel documents and yuh close the port, mi woulda like fi know how him leave the country. And let me say this again. If Jamaica Constabulary Force sit down and mek Shane kill my nieces and my nephew, because if you did that to their mother, what will you not do? You will be held accountable for it at the detriment of me. You will be held accountable for it. Unu too slack. Unu too corrupt. Unu too dirty. So what? Chantel nuh have no family. Chantel nuh have no family. We nuh have no voice. We nah pay no police fi do dem work. Mek mi tell unu dat. We nah pay no police fi do dem work. Mi a go tell unu dat and seh it straight. Mi pay dem already inna mi tax money. Mi pay taxes, so dem collect. You understand? Inna mi tax money. We have spent so much money on this. We have gotten a private investigator. And the private investigator could say to us that Shane have bodyguard, police bodyguard. You understand me? The same first set of police that had the case were the same set of police that was bodyguarding Shane. I remember speaking to this woman, and I'm not gonna call her name because she pretty much have not have a clue. When I heard about Shane visiting a particular police bar, which is Puddy Bar, you understand? Puddy Bar. I said to the policewoman, "Do you know Mister Puddy?" She says, "Yes." I say, "Does he have a bar?" She said, "Yeah, he operates a bar. He owns a bar." That's confirmation. Yes, that is confirmation. I didn't even ask her or say anything to her about what I heard. I just wanted to know if him own a bar fi true. How do you have someone that you're investigating, quote unquote, 'cause as far as mi concerned, Shane is a victim right here. How do you have someone that you are investigating sitting down in your bar drinking, bodyguarding the same person? Mek mi ask unu a question. Unu nuh have no mumma, no sister, no auntie, no cousin. Unu nuh have no relative. Unu too dirty. Nobody never did a ask unu seh fi bring Chantel back alive to us. Because mi know seh Chantel dead from di moment Shane a tell mi seh him lef har off a Old Harbour Toll, 'cause mi know nothing nuh go so. We were not asking for you to bring her back alive. But because a unu carelessness, yuh understand mi? Because a unu carelessness, we get skull and bone. We get skull and bone. Weh mi tell my four niece and nephew dem seh now? Weh mi tell dem seh now? Because a unu negligence. Because of unu negligence, and unu a go siddung and wait till Shane decide fi commit suicide and kill mi four nieces and nephew dem, because that man is not gonna allow himself to sit in jail. Him have too much ego and too much pride fi that. He is not going to allow that to happen. But mek mi tell unu this, and mark my word. If Shane McCalla, if unu allow Shane McCalla fi kill my nieces and my nephew dem, you guys will be held accountable for it. Because unu too neglectful. Unu too neglectful. Unu tek up oath fi serve and protect. Unu need fi put inna bracket wealthy, affluent people. 'Cause only dem deh people deh unu protect. Only dem deh people deh unu protect. Di wealthy people dem, di affluent people dem, di people dem unu can get a drink from. Only dem deh people deh unu protect. Mr. Fitz Bailey, I am so disappointed in you because I came to your office and you gave me your word that you will be investigating the matter personally. It is not something that you do, but you're gonna ensure that you take up this case on a personal level. And quite frankly, you've done nothing. When the MID took this case, I think they have tried their best. But yuh see CIB and yuh see Matilda's Corner Police, a dem compromise di case. Dem a talk bout we going on social media go compromise, a dem compromise di case because they made it so difficult. All the evidence that was there, 3 months later, MID take control. If so much, don't hold me to that. Yuh understand mi? It was so difficult. There was no security footage. And as far as mi concerned, Chantel is dead and the children are missing, probably dead. 'Cause nobody can say to us, "Listen, we have spoken to the children and they're okay." You understand? Nobody can say that to us. Every time that we make a phone call, if we do get through, the matter is under investigation. The matter is under investigation. Shane has been treated like he's a victim. When you're the last person weh see her, you understand me? You are the husband, you understand me? And your story is not adding up. They couldn't even get him to come identify the clothes. You could not even get him to come identify the clothes. And he's the last person that saw her. And you could not get him to do that. And yet still, this man is being treated as if he's a victim. All the Jamaica Constabulary Force did need fi tell we is that, like, guess what? Unu tek up some placard and some poster and come down here, come mek up some noise and get TVJ and CVM. I would have done that. 'Cause that could have been done. That could have been done. A vulgarness dem like, hype dem used to. But mi honestly feel like seh if yuh tek a oath fi serve and protect, that is exactly what you should be doing. And mi nah seh this with water inna mi mouth. I regret being a Jamaican citizen. Mi regret being a part of this population. Because a never pay we couldn't pay people to. But we nah support no corruption. We nah support it. We nah support no corruption. Unu too wicked. Unu too wicked. Unu siddung pon unu high horse and unu know exactly weh this man do. And instead a unu action weh this man do, protect we. Yuh understand mi? Mek we feel like seh, yes, something is being done and we're getting justice. Unu cover it up. Unu cover it up. 3 months after my sister go missing, or months after, unu a go go by house fi go do wah? Exactly, wah unu a go by di house at this point go do? Wah unu expect fi see up there? When unu same one call Shane tell him seh dem a come and him must clear out everything. What exactly you guys expecting to see months later? Mi beg unu, look pon di surveillance camera. Yuh understand mi? Match timestamp. Check if dis go so fi true. What time him seh she leave di house? Alright, look pon di surveillance camera and match weh di man a seh. Nothing is wrong if he was proven innocent. But there was nothing done. And there could not be anybody else, 'cause Chantel don't know nobody. Shane mek sure seh Chantel don't know anybody. Because him mek sure seh him depart her from di entire family. Mother, father, mother and father side. Him mek sure seh him complete dat assignment. But mek mi tell yuh something, Shane. Yuh get it wrong. Because if yuh feel like seh yuh coulda brainwash Chantel into mi hating her and mi sitting down and accept weh yuh do, yuh got it twisted. Yuh got it twisted. Yuh understand mi? Yuh go up a Matilda's Corner police, go tell dem whatever yuh want fi tell dem and mek report. Not even 24 hours after yuh claim seh yuh wife go missing, yuh go up deh go mek report. Before yuh ask question. Yuh understand mi? Yuh nuh call a soul and ask dem. Unu hear from Shan, unu see Shan, Shan nuh come home, yuh know. But yuh call and seh Shan is missing. And you're grieving. And you're mourning. The very moment they went by the house, the same day after you left the country. Remind him about the Saturday when he run. You know why him did run. You understand? Remind him. When I came by the house on Saturday, that was the 8th of January. When I came by the house, mi call yuh and mi seh, "Listen, mi a come up there." You understand me? And I was at the house and I had to go to work. You got a phone call and you had to leave immediately. All you answered the phone and said is, "Mi a come, mi a come." Mi seh to the police dem, check the man phone records, a who that call him? Who that call him? Why him haffi run? Him couldn't drop mi out a the front fi mi get a taxi fi go work. Because somebody call him. You understand me? I said to the police, check his phone records. This man about three different number. Check his phone records. Who him a talk to? Who is he talking to? You mean, "Mi a come, mi a come." That's all he said. The phone call was not 10 seconds. And him could not drop me at the front of the scheme to get a taxi to work because he had to leave so urgently. So urgently. We sat down and it grieve we soul and it pain we heart. But we sat down and we allow the Jamaica Constabulary Force fi do dem work. And dem make mockery of we. They made mockery of us because they know that they weren't doing shit. They knew that they weren't doing anything, and dem tek we fi fool and tek we fi poppy show. Because wah? Because wah? Shane come tell unu seh Chantel and the family nuh live so good because him mek sure seh him assignment was completed. Him mek sure seh him assignment was completed. That's why yuh never like me, because yuh know seh a Chantel a the weak one. That's why yuh never like me. Mi always a wonder, yuh nuh know nothing bout mi, but yet still yuh nuh like mi. Yuh tell Chantel all manner of evil bout mi and yuh nuh know mi. But yuh realize seh yuh have a challenge. I'm threatened by you, man. Yuh have a challenge. But yuh get it twisted if yuh feel like seh the brainwash weh yuh brainwash Chantel a go mek mi siddung and allow yuh fi go scotch-free. Yuh understand mi? Mi disappointed inna Jamaica. No one has came to us publicly and said anything. Yuh understand mi? The only time we get result is when we go up on social media or when the media is involved. Because Chantel a nuh nobody, and fi her family nuh count because dem nah no money. Dem nah no money, so fi her family nuh count. She a nuh no celebrity, she a nuh no influencer, so fi her, weh dem a seh nuh really mek no sense right yah so. We nuh business wid weh dem a come wid. Unu too corrupt inna da country yah. Finish more. And unu need fi decide whether or not Jamaica need a justice system or dem need JCF, 'cause mi nuh think right now it necessary. Mi nuh think it necessary. Mi nuh think it necessary, because unu nuh serve and protect. Mi nuh know how in a million years mi dream seh mi did waan be one police. Mi nuh know how mi did come off that. Unu is a wicked set of people. Yuh understand mi? Unu is a wicked set of people. And let mi tell yuh, this case was compromised from the first set of police weh have the case. And mi need Fitz Bailey fi ask Bailey and Puddy, why it is that the security camera was not checked? Why it is that up until this point there is no location of where the kids are, and the kids were not questioned up to this point? 3 months later is when the real investigation, I would say, started. 3 months later. And dem couldn't do nothing bout it. MID couldn't do nothing because the damage was already done. The damage was already done. What could MID do? They tried. They tried, because when the detective from MID called me, and if that man would research his memory, I thought he was a scammer. Because I called my mother and mi seh, "Mommy, mi nuh believe that man yah." Because he came and he was very empathetic. He was very empathetic. And I could not believe it. And I said to Mommy, "Mommy, that man yah a scammer." And when I went to And I said to him, I called a friend of mine and I said, "How can I verify that a police officer is indeed a police officer?" And he said to me, ask him for his badge number. So mi seh, "Is that something that you would actually give to me?" And he said, "Yeah, he has to give it to you." And I text the police officer and I said, "What is your badge number?" And he gave it to me. And I sent it back to that person. And I said, "This badge number look familiar. This sound like somewhere exists." And he said, "Yes," because he knows persons and their badge number is very similar. I thought it was a scam because he was the only one that was empathizing. And when you went to the office, it was the same thing, so it wasn't just not that one individual. Exactly. And when we went to MID, they were very, very empathetic. They were very empathetic. But when yuh come on to Matilda's Corner and CIB, a deh so di corruption deh. And mek mi tell unu something, one man cannot change the world. And if di head corrupt, mi nuh know weh di foot fi do. You understand me? If the head corrupt, I don't know what the foot should do. And we are not stupid. We sit down and we nod our heads and we bite we fingernail, mek unu feel like seh we dumb, but we nuh dumb. Enough is enough. And mi woulda like somebody fi tell mi a when Shane McCalla is gonna be listed as a prime suspect, and a when mi a go get mi niece and nephew dem outta dat man custody. Because if the Jamaica Constabulary Force sit down and allow Shane to hurt my nieces and nephew, they will be held accountable for it. Because there are other things that they're gonna be held accountable for. Like not allowing us to have a body to bury. If they had done their investigation initially, we would have gotten a body to bury. We nah pay nobody fi do dem work. Mek mi set dat straight. Again, pay dem already. We nah pay nobody fi do dem work, 'cause we know seh money issue. I nuh know if nor but nor maybe. And we nuh broke more than nobody else. A nuh broke we broke. We just nuh believe inna di corruption. So mi want Mr. Fitz Bailey go back to the drawing board with the first set of police dem weh did have the case and ask dem, how much money unu get? Give back Shane him money. So we can get justice. 'Cause Chantel life matter too. Chantel life matter too. So unu go do weh unu a do and give back Shane him money. So, 'cause Chantel life matter. Yuh couldn't hire one team fi go search fi yuh wife. Yuh couldn't go inna yuh vehicle and drive come down a Wallava fi show auntie where yuh left the remains. But yuh coulda hire PI and police. And police and lawyer. And when police ready fi question yuh, pupa, yuh come talk bout seh yuh have memory problem. Mi nuh have memory problem yet. Mi seh whole a unu arse a go ketch fire, 'cause mi not stopping. I am not stopping. Unu too wicked. Unu too wicked. Chantel don't deserve this. Mi finish that. Mi have a message for the Prime Minister. Sure, mommy. Chantel don't deserve this. We never did a ask the police fi boom flick pon dem head and do nothing weh dem supposed to do. All we are asking for is justice and a thorough investigation. That's all we needed. That's all we needed. And we were gonna do a protest today, but because it was sudden, and I know that there's a lot of people that would want to be a part of it, postpone it for further date. Yuh understand mi? And unu still have time fi give us answers. And mi nuh want nobody call mi phone and come tell mi no, mi want it public. Same like how unu can go siddung round big table and talk bout wi have adequate evidence. Mi need it public fi seh, look here, wi have adequate evidence seh Shane is not a suspect, or wi have adequate evidence seh Shane is a suspect. And if Shane is not a suspect, tell mi who is a suspect. Because a nuh Chantel kill herself and mek dog nyam her. So mi waan fi know who is the suspect. And unu gi Shane time fi fly all bout di country and all bout di island. Unu gi him time fi fly and mek him do nothing to one a mi niece or nephew dem. Unu allow him fi do nothing to none a my niece and nephew dem. Enough is enough, and people tired and sick a unu. People tired and sick a unu. Unu tek people life fi poppy show. Yuh understand? All because unu can get $1. All because unu can get something inna unu pocket. Unu tek people life fi poppy show. And true people nah pay unu. Yuh understand mi? And true people nuh have no affluent background. And true wi a nuh politician. And true wi nah go pon dinner wid no minister. It nuh matter. Chantel life nuh matter. But mi seh this already and mi a go seh it again. If di Jamaica Constabulary Force, Andrew Holness, Mr. Fitz Bailey, allow Shane McCalla, because listen, Horace Chang allow Shane McCalla fi do anything to my nieces and nephew dem, unu haffi go answer to da family yah. And you guys will be held accountable for it if it's the last thing I do. Because unu too slack inna da country yah. That's why so much disaster come down yah. Because a unu same man a sacrifice people inna da country yah fi unu wealth. Unu too sickening. Mi tired. Yuh understand mi? Mi tired. Chantel life matter too. She have four pickney weh need answers. Four pickney weh dem entire life damage fi di rest, fi as long as breath go inna dem body. They will never be the same. Josiah is only 2. The baby is 2 years old. Goodly not even a go know him mother. Yuh understand mi? You have so much, but yet you have nothing. What exactly are you doing? And Mr. Puddy, why Shane siddung a yuh bar when yuh a investigate him? Why? And why unu tell wi seh Shane travel documents are seized when nothing nuh go so? Why unu tell wi dat? Cause unu tek wi fi a fool. And there's a block at the port. And there's a block at the port. So a must fly him fly lef yah then, cause no boat neither. Unu sickening. And if mi did have a way fi give up my citizenship fi dis country, without a doubt, mi nuh waan be a part a unu. Mi nuh waan be a part a unu population. Unu sick mi. Unu only give justice to people weh have money. Yuh understand mi? Unu only give justice to people weh have money. Yuh see how quick unu reach down a Clarendon? Yuh see how quick unu reach down a Clarendon? Cause di bwoy weh do di act a nuh nobody. And all now, nobody nuh call wi and seh, "Listen, my condolences to the family." Yuh understand mi? This is what we're doing. This is not what we're doing. Wi haffi call fi get information. Nobody is coming out publicly. Nobody. Because Shane big inna politics. When him deh round PNP, him a PNP, and when him deh round JLP, him a JLP. And him know somebody weh know somebody. And him know somebody weh know somebody weh know somebody weh know somebody. Chantel is somebody and she have family. She have family. Yuh understand mi? Yuh come a country when wi just lef high school, Shane. And yuh come up a Ginger Ridge. And yuh see Chantel. Yuh understand mi? And yuh see seh she fool fool. And yuh see seh she fool fool. Cause mi nah ask no question. Chantel, only thing Chantel good pon is di book. Yuh understand mi? Yuh see seh she fool fool. Mek yuh never did like mi. A shoulda mi. Mek yuh never did like mi. Yuh see seh she weak. And yuh see seh she is easily manipulated. Easily manipulated. And yuh brainwash her, yuh brainwash her, yuh brainwash her. Yuh give her four pickney and then tell her seh she nuh have no memory. Because she have too much pickney. Because she have too much pickney and yuh give her dem. And yuh cuss her, tell her seh she nuh have no memory. Yuh understand mi? Yuh sick mi. And listen, this nuh surprise mi, because Chantel probably tell yuh, di last time mi talk to Chantel, mi tell her seh yuh a go kill her. Mi seh, Chantel, if yuh nuh stop weh yuh a do wid Shane, and if yuh nuh stop cover up fi Shane, and stop mek Shane control yuh life, him a go kill yuh. Yuh understand mi? Because di first thing yuh start do a separate her from her family, because yuh have a plan. First sign of abuse. Yuh have a plan and yuh have an intention. Have an agenda. But it nah go go so. It nah go go so. And mi a gi di Jamaica Constabulary Force, Horace Chang, Andrew Holness, Fitz Bailey, time fi come to di family and mek wi know exactly what is going on and who is di main suspect. Wi woulda like fi know dat. Cause mi know sure seh nuh Chantel kill herself and mek dog nyam her. Yuh understand mi? And if unu nuh have no suspect 7 months after, unu need fi go quit unu job, cause unu nuh capable. Unu nuh capable. Cause mi is not a police. And mi know exactly what happen. Unu nuh capable. And mi refuse to believe seh unu nuh capable. Unu just don't want to do it. Because di family nuh have no voice, cause wi poor. Cause wi nah go pay unu two time fi do unu work. Lies pon top a lies pon top a lies. Yuh understand mi? Cause unu want wi feel comfortable and feel like unu a do something. Lies pon top a lies pon top a lies. Unu tek wi fi one big poppy show. Yesterday, day before yesterday, I went on Facebook and I made a post about, is it that weh unu a cook up wid di DNA? Why di DNA taking so long? Yuh understand mi? Not even 24 hours later, unu can come back wid result. Early inna day, so unu work overtime. Last night. Unu work overtime fi get di DNA result. Or unu smell di rat. Which one? Not even 24 hours after I went on social media asking why di DNA result taking so long, weh unu have a cook up, unu mek sure turn off di stove and come tell wi di truth. Cause unu work overtime. Di DNA result was sitting there all along. And mi woulda like somebody fi tell mi what was taking so long. What was taking so long? Yuh understand mi? People haffi go up on social media fi act outta dem character fi unu do work, fi unu do unu job. Unu haffi be forced to do unu job before people can get justice inna da country. A wait for? What is it for? It's not needed then. Because if a wi a go go out deh and solve wi owna case and get justice fi wi owna bredda, sister, it nuh mek no sense. Yuh hear what somebody seh? What? They made it look like she was tired of her family. A dat a di report she get station. Yeah. She tired a wi and run weh. And mek mi tell yuh now, Shane mek sure go a di police station go mek him report, because him couldn't mek wi mek di report. Because after him mek di report, he knew damn well that we could not go again and make another report. Yuh understand mi? He knew that we could not go ahead and make another report after him go mek fi him report. Mi seh di baby seh to mi, "Auntie, a di two man dem come fi mommy." Mi drive round di hospital dem inna Kingston just a find out if something happen to her and she's admitted. Because mi know inna mi head seh Shane do something to her, but mi refuse fi believe seh Shane is so wicked. Yuh understand mi? Mi refuse fi believe seh Shane is so wicked. And di likkle bwoy call mi, likkle bwoy seh, "Auntie, grandma deh here crying, and is two man dem come fi mommy, is two man dem come fi mommy." And we weren't processing it at the time, because everybody inna dem emotions and wi a think bout 1 million things and wi ain't thinking straight. Fire of the body. Social media police dem and di police dem, mi a pay. It is a shame fi know seh yuh haffi go up on social media. You cannot go into an office and speak with di person dem weh seh dem have integrity. Di people dem weh seh that they are for the people, of the people. And promise to protect. And promise to protect and serve. You cannot leave matters. You cannot give it to them. And you cannot trust them. When they called my mother to do the DNA sample, my mother had to travel out of her parish and pay people fi and pay people fi go with her because she nuh trust unu. Mi deh pon road, mi haffi a watch mi back 'cause mi nuh trust unu. 'Cause unu same one a go tell wi fi do this and then unu same one a go set wi up. Mi a go see how long. Mi a go sit and wait and see how long before Shane is gonna be listed and taken into custody. Because yuh a di last person weh see her, yuh is her husband, and as far as mi concern, yuh claim to say that she was having an affair. Yuh nuh need no other reason fi have him as a suspect. No other reason yuh nuh need. Moreover, moreover, which part di remains were found is di community that you're from. Same place weh dem track yuh phone. So mi woulda like fi ask di Jamaica Constabulary Force, what is di hold up? What is di hold up? I am not sure if she was well or wasn't well. That's based on what we heard. But if she was not well, it would be the perfect time for him to do what he had to do. Because Chantel is not going down without a fight. As much as how she gwaan like she dark, she's not going down without a fight. And she a go fight fi her pickney dem if fi di last of her. Imagine how mi sister cry fi her life. Shane. Dirty Shane. Imagine how mi sister beg yuh fi di sake a her pickney dem. How yuh feel when yuh look inna her pickney dem face and know seh yuh kill dem mother? How yuh feel? And di family dem weh yuh have a back yuh, and di worker dem weh yuh have a back yuh. Mi seh I plead di blood a Jesus pon unu. Mi seh I set fire pon unu ass. I set fire up pon unu. Unu too unjust and corrupt. Chantel a somebody and a breath blow inna her body before Shane tek it weh, cause him is God. Yuh understand mi? Unu too sickening inna da place here. Unu too sickening. Mi never see a country mi hate so. Mi prefer go a US, mek dem do racism against mi. Mi prefer dat. But mi cyaan deh amongst my own black people and a dis yah something yah a gwaan. Dem yah something yah a gwaan. As mi seh before, wi never did a ask di Jamaica Constabulary Force fi give back Chantel alive, because wi know dat nuh possible. Wi know dat nuh possible. All wi wanted was a thorough investigation. And a body. And a body. Weh unu nuh mek wi get because a unu negligence. Because a unu negligence. And unu draw unu foot, cause unu know seh a unu friend. And unu cyaan get work fi do. And unu cyaan get money inna unu pocket. So unu drag unu foot. Cause di Blake family nuh have nothing fi gi unu more than call up unu name. Di Blake family nuh have nothing fi give unu. But true unu can get one likkle stipend, true unu can get one likkle work do. That's all that matters. A so my sister life boil down to. Mi want to ask Mister Bailey, you said that you have adequate evidence to take Noel into custody for 13 days. So I would like to ask you, what do you have? What has done inna 7 months? 7 months you get, and what do you have on Shane McCalla? What do you have for 7 months? But for 13 days, because unu start get nervous, because people a call unu name. Unu start get nervous and seh, "No man, mek wi do something, cause name a call now." Yuh understand mi? Unu start get nervous. A so people haffi get answer inna da country yah. Yuh understand mi? People haffi start call name, put dem life inna danger before people can get answers inna da corrupt place yah. It is heartbreaking fi know seh a case as clear cut as this, this is where it revert to. This is where it revert to. This is what it revert to. A case that is so clear cut. This man deh pon recording a seh him a grieve. Him nuh have di time fi carry di family member to where him drop off him wife. Till next week. Till next week. If I believed you for a second that you took Chantel to Old Harbour Toll, mi nuh lef deh so. But liar Shane, wicked Shane, mi know seh nothing nuh go so, that's why mi nuh go down deh. And you won't have the time to do that until next week. Day after police go up a yuh house, yuh fly out. Weh yuh a run fah? Weh yuh a run from? Who yuh a run from? Why are you running? The justice system has failed Chantel another time. Another time. Because that's all unu do. That's what unu do best. That's what unu do best. Yuh feel like seh dem something yah coulda gwaan inna America? This man is the last person that saw her. He's her husband. He's known to be abusive. And he stated that she's having an affair. What else do you need for this man to be listed as a suspect? What else? What else do you need? And now that it has been confirmed that the remains that were found in Bella's Gate, same place which part the boy come from, is that of Chantel Blake, I would like to know what is the hold up and what is the step moving forward. Is it that we still not have enough evidence? Adequate evidence. I would like to know. Unu is a set up. Listen, this country only belong to animal. No human being no need fi live yah. Mi shame a mi nationality. And mi a go seh that. And mi a go seh it again. I am ashamed of my nationality because of the justice system and the people that we have as the head and the people that we have in authority. Mi shame a mi citizenship of this country. What the hell is left for us to do? You understand me? It has been bad enough, so we nah go see her again. It is already bad enough, so we nah go see her again. When I hear that man say we have adequate evidence to take Noel into custody, a di mercy of God mek mi nuh have heart attack. Mi buy di food and mi couldn't eat di food. Cause mi a seh, "Mummy, adequate evidence?" Bad to bad, dem nuh find di girl body yet. And I hope her family get some closure just the same. And you have this man inna custody. You find Chantel body now. You confirm seh a she now. And you confirm seh which part it happen. A same place where di boy come from. Same place where you track him phone di same day. Mi a go see how long it a go tek fi this bredda be listed as a prime suspect and go and get into lockup and is in police custody. Mi a go see how long that's gonna take. Another 7 months probably. Another 7 months probably. Nobody has reached out to us. Mi see dem big pan TV. I said, "We're gonna investigate." Nobody has done anything about this case publicly. Nobody. Because Chantel a nuh nobody. She a nuh nobody. Her family small. Dem nuh well known. We nuh really know dem. And we broke. And we broke. We nah go get nothing from dem, so we nah go waste we time. And we nah call nobody name and we nah get nobody nervous. So no urgency nuh deh pon that side yah. The Jamaican citizens do a better job in investigating than the JCF. Because I feel like seh a JCF go lock up Noel. A di Jamaican citizen why this man is in lockup. The JCF did nothing. And mek mi seh this again. If Jamaica Constabulary Force, Horace Chang, Fitz Bailey, Andrew Holness sit down and allow Shane to hurt my nieces and my nephew, you will be held accountable for it. If a di last thing mi do, you will be held accountable for it because unu too neglectful. And unu a draw unu foot too long now. You will be held accountable because of negligence. Shane full a too much pride. Him full a too much ego. Him nah go stand up and mek him and see seh him a go get lock up and go a prison. Him have too much pride. And mi a seh dis to Jamaica, mi a seh dis to di Jamaica Constabulary Force. Unu siddung and mek Shane hurt my nieces and my nephew. Unu siddung and wait pon it fi happen. Because mi a go waan hear weh unu have at dis point. Mi a go waan hear weh unu have at dis point. When I call Mr. Bailey, the first set of police that were on the case, when I called him and I said to him, "What was it that Shane reported at the station?" Him said to me, "What did he tell you?" I gave him the first story about the lawyer office. Him said, "That's not it." And I gave him the second story about the exit at Old Harbour Toll. And he said, "Yes, that is the statement that was given." And I said to him, "Something is not right, because why yuh a give mi two, three different story? Yuh cyaan drop her off at three different place." Di man seh to mi seh him a go call mi back. And when yuh hang up di phone wid mi, a Shane yuh go call. Tell about di flyer weh yuh mek. A Shane yuh go call. Di missing person flyer. If you guys were to go back and take a look at it, the first flyer I made, I put on the flyer that Chantel was last seen in the Kingston area. Because remember, this man said he took her to the lawyer's office. When I did the flyer up at the house Friday night, I showed it to him and I showed it to his father. Dem look pon di flyer bout 2 minutes and seh, "Yeah man, dat good." So Shane, mek mi ask yuh, how comes it is that you took her to the exit at Old Harbour Toll, and when I put on the flyer that she was last seen in the Kingston area, it never spark yuh fi seh to mi seh, "Remember seh a never Kingston"? You agreed to it, and you gave me your consent to make the flyer public. And none a dat, none a dat nuh support anything. There still is not enough evidence. Madness. Every time dis man open up him mouth, him talk out, him sound more guilty and him sink himself. But he can say anything because him know di system a go back him. Know how to get out. He knows how to get out, so him can say anything because he know that the system is going to back him. Yuh claim to seh a friend was gonna pick her up. Shane, yuh nah lef Chantel nowhere fi nobody. Yuh even mek Chantel come here by herself. Hello? She have friend? Exactly. Which friend? See pastor. Which friend? Nuh see pastor? And da pastor woman deh weh come talk bout seh Chantel tell her seh fi keep di children dem till she come back. Yuh a go go a prison. A hell. Which part she tell yuh seh she a go? Unu a profess Christianity, unu a devil. Which part she tell yuh seh she a go? Wicked Karen. Weh she tell yuh seh she a go? And when mi a call back yuh phone, gyal, yuh nah answer. But unu a Christian and unu have church. Mi seh hellfire fi bun unu. When mi call yuh phone fi talk to di children dem, yuh tell mi seh dem gone a church, mi must call back 9 o'clock. When mi call yuh phone 9 o'clock, yuh nuh answer, and you have never answered since. When Ashanti call yuh, yuh a go talk bout seh we are making this worse because you're helping the family. And Chantel said that you should stay with the kids and keep the kids until she comes back. Which part yuh send her? Where yuh send her? Which part yuh send her? Yuh understand mi? This is a man weh weeks after him wife went missing, him a walk up and down wid icky pon neck. Icky pon neck. Move out a him house, gone inna different community. Take off her name off. Take off her name off a every Jesus Christ thing weh him have. Fly out, go sell di property. Fly out, go sell di property weh deh a Georgia. We know it all. Weh urgency for? Weh urgency for? A dat mi woulda like fi know. Weh di urgency for? Yuh nuh have no urgency fi go put a team together fi go find yuh wife. Yuh nuh have no urgency fi go pon no platform at all fi mention that your wife is missing. But yuh have urgency fi fly go a foreign fi go sell house. Yuh have urgency fi get lawyer, and yuh have urgency fi get PI. Ask him why him did mek her turn over power of attorney to him. Yeah, and why yuh mek she turn over power of attorney to yuh fi di house inna Georgia? Weh di urgency for? Yuh had in your agenda. What is the urgency for? And up until now, Mi nuh understand why yuh have so much freedom. Why do you have so much liberty fi can travel up and down, up and down, up and down? Mi woulda like Jamaica Constabulary Force fi mek mi understand dat deh part. When a yuh a her husband, yuh understand mi? Yuh a di last person weh see her, yuh understand mi? And your story is not adding up. And why Detective Bailey and Puddy lied to us, telling us that his travel documents were seized when nothing a go so. And there's a block at And there's a block at the port. Lies! And Puddy, remember, you are the one that said to me that you tell Shane that he should get a lawyer. Yes. Why? Yeah. Him prepare it. Because I know, mi nuh understand. Why would you prepare someone like that? 'Cause once him get a lawyer, that is it. Yeah, you cannot get through to him with it without his lawyer. So how is it that you are a police officer and you're gonna say to this man Call him on the phone, you know, not in person. Call him on the phone. And tell him that he needs to get a lawyer? So you're preparing him. For what? Why? When I went to Matilda's Corner Police Station the Sunday, 'cause from mi leave the house the Friday, Detective Bailey not answering him phone. And surprisingly, as mi leave Matilda's Police Corner the Sunday, him answer him phone. As a matter of fact, him call mi. Yuh understand mi? A go tell mi bout how dem check hotel and dem check this. Yuh find all time fi go a hotel, but yuh couldn't check the surveillance camera weh deh a the house. A who fi intelligence yuh a work offa? Whose intelligence are you working off? Because yuh nuh have intelligence fi know seh yuh need to check the surveillance camera at the house, but yuh gone drive up and down a check hotel like yuh book her somewhere. But dem a investigate a fi And why is Shane seen at Puddy's bar? So Puddy, yuh need fi mek wi know if yuh nuh have no bar or if yuh have a bar. Yuh understand? And it has been confirmed that you have a bar. So mi woulda like fi know why it is that you are the investigator on the case and this man is seen at your bar. Why? Jamaica Constabulary Force need fi lift up and mek people get justice how dem waan get justice and leave things to God or go chant or do something, because unu nuh mek no sense. Unu nuh mek no sense. Unu need fi go inna one likkle corner and just mek people know seh, "Look here, once yuh have money, come over here. So if yuh nuh have money, go over deh so." 'Cause based on your status, it determines the type of justice that you get in this country. Your status determines the type of justice that you get in this country. 'Cause nobody nuh need glass fi see seh Chantel did not go missing under normal circumstance. And anybody weh know Shane McCalla know seh if Chantel went missing under normal circumstances, he would have moved mountains. Shane a kill off the whole Jamaica fi find him wife. He would have moved mountains, and you did absolutely nothing. And I want the police to ask you why Chantel phone went missing and mysteriously appeared. And mi a go lef it right deh so. Why Chantel phone went missing and mysteriously appeared and it was white. White. Why? And I'm gonna leave that right there. 2 weeks her phone go missing for. And when the phone mysteriously appeared, white, brand new. I am sick and tired of this justice system. I'm sick and tired of the people in this country weh wi rely on fi help wi and give us answers. You understand me? This is too much. It is too much. Jamaica too small fi all a dem something yah a gwaan. Jamaica too small fi all a dem something yah a gwaan. People need justice regardless of dem status or dem social background. People need justice. Chantel is somebody. And she's a mother of four. She's a sister. She's a mother. She's a child. She's a auntie. She's a cousin. And she's a friend. Well, maybe to few, 'cause trust me, she ain't no mek she talk to nobody. No, we alone her friend. It's a granddaughter. There are persons that can witness to Shane being abusive. There was one person that commented on one of my posts stating that Chantel came to work, came to school. That was in NCU. And one weh deh pon her body from weh nuh deh pon her body. And dat nuh spark nobody. Because Shane can do what he does and gets away with it because he knows that the system will back him. He knows that the system will back him and he can do anything and say anything because the system has his back. So who have fi wi back? Prime Minister Andrew Holness, who have fi wi back? Who are going to listen to us? Who can we speak with? Who is gonna be honest and just and actually do what they're called to do? And do what people vote dem fi do? Who? Get rid of the JLP government. This country nuh need no government. Everybody need fi deh pon dem free will. This country nuh need no JCF. Dem nuh need no government. Dem nuh need nothing. 'Cause it doesn't make a difference. It does not make a difference. Chantel is somebody's child. And Jamaica Constabulary Force, I will never forgive unu for having us have to deal with a skull and piece a bone because of unu negligence. Because of unu negligence. And I was prepared for you guys to come and tell us that the DNA result shows that it is not her. But unu realize seh, but unu realize seh God is more powerful. God is more powerful. You understand me? And after I made the social media post, after I did that interview with Popeye, or Papi, what you name? Popeye. Popeye. Not even 24 hours after, oh, his DNA results are in. Overnight. Overnight, unu work. Hello? Overnight, unu work. Unu siddung pon it a cook it up. Fi see, alright then, dem nah ask bout it. Dem cyaan bother. Alright, mek wi tell dem this. Unu sick. And dem did right, but a Fitz Bailey give dem weh. Unu sick. Inadequate. Because there is more than adequate evidence to have Shane McCalla in custody. And dat wake wi up. And mi seh when mi hear the word adequate evidence, mi seh a the mercy of God. Because all we, based pon full understanding, the only thing why Shane in custody is because there's no body. So I would like to know, now that there's a body, well, there's some remains, I would like to know what is the hold up. But I said this already, I'm going to say it again. If the Jamaica Constabulary Force allow Shane to make anything happen to my nieces and my nephew, you will be held accountable for it. Because of negligence. The first 48 hours of a missing person is the most vital part of a missing person case. And inna the first 48 hours, unu siddung a drag unu foot, ain't doing crap. Ain't doing crap. 3 months after, unu want MID fi go do. Unu want MID fi go do weh only God can do. Clean up dem dirty work. You understand? Unu want MID fi go do only weh God can do. 3 months later. If you had done your job in the initial state, CIB, Matilda's Police Corner, we would not be dealing with the MID. Their help would not be needed. It would not be necessary. Maybe DNA was hard to get because it's just skull and bones. Miss, they took my DNA. Mek dem know. They took my DNA and take remains from the bone marrow. Never hard fi do. DNA just need bone marrow. That's what they took, bone marrow from the bone and dig up my mouth. Or you use the dental. Mi nuh know what dem a seh about DNA hard fi find because that's the easiest thing to get a DNA, dental. Dental records. You understand me? And listen, it is no coincidence again, 'cause obviously a be a coincidence. It is no coincidence again that after I made that post on social media, after I did that interview, not even 24 hours later, surprisingly, the DNA result is in. It is no coincidence. Unu have it siddung pon long time. A try cook up one hotel wi and a try wait pon the right time, but unu realize seh God bigger than this. God bigger than unu. And him know seh wi couldn't take dat deh news, 'cause mi know mi a go dead. Anyhow mi did hear seh that remains was not my sister, mi a dead same place, mi nah ask. Because a square one we gone back and I could not take it. I could not do it. Unu fail we big time. Unu fail we big time. Because this could have been done with a long time ago. This could have been done with a long time ago. And every day mi sit down and mi think bout Jadane, Josiah, Jada, Jasia. It pain mi heart because mi know that the kids are in danger. And the only person weh nuh see that a the JCF. The only people that saw that the children were not in danger is the JCF. And we have no idea where the kids are up to this point. Bun and cheese, you like, you want bun and cheese? Up to this point, no idea where the children are. And nobody can tell us where the children are. If they had questioned the kids in the initial state, you understand me? Nobody nah seh go interrogate the poor pickney dem. All I'm saying is the children are very innocent and they're not gonna lie and they cannot outsmart a police. Ask them, when last did you see mommy? Did mommy say anything to you? Did mommy pack anything? Who did mommy leave the house with? What did she say when she was leaving? What did she say when she was leaving? Who did she leave with? Very important, and I know that's not done. And basic. And to top it all off, I said to Bailey and Puddy, check the surveillance camera. When I called Bailey and I said to him, has anyone tracked her device? Has anyone picked up any satellite on his phone? You know what this man said to me? One poppy show him take me for? I'm right here. Saturday, him said this to me. This would have been the 8th. A so, mommy? Yes. Yeah, man. 6. The 8th. Yeah. Or one of dem days there. The 8th, man. Saturday the 8th. The 6th a when she report her missing Thursday. He said to me that he's refreshing his email, waiting on the result from the tracking of her device. And you know damn well nothing nuh go so. You know damn well nothing like that. And you tell mi seh you're sitting down refreshing your email, waiting on the result for the tracking of her device when you know nothing nuh go so. What else do you need? What else do you need? Like, what else do you guys need? She and a roam streets. You understand me? Him a change out name outta everything. You understand me? Him a fly out. Him a sell out. Him have all a dem deh freedom deh. All a dem deh freedom deh. And right now, if mi call and ask the Jamaica Constabulary Force where Shane McCalla, they don't know. But yet still, they have an eye on him. They say they can't take away traveling documents, but they have, what is something name on him? And that just mean eye? Yeah, they have an eye on him. But we have to tell him when time in a New York airport. And we have to call dem, tell dem seh him deh New York. But they have an eye on him. The eye must not big enough. What you want, mommy? You want some food? They have an eye on him. You know what? Give me a little bit, but give me light. You understand? They have an eye on him. And if mi call dem right now and ask dem, where is Shane? Where are the children? They don't know. They cannot answer the question, as a matter of fact. Is if a mi alone, mi a go out a CIB, and mi a go go wid mi poster dem, and mi a go go wid mi placard, and mi a go ask the question dem, 'cause mi need somebody fi answer mi, and mi need somebody fi answer mi publicly. 'Cause mi woulda like fi know if Chantel a nuh somebody. If fi her life nuh matter to nobody. If true we nuh have him money, and true we nah pay off nobody, and we nah pay nobody fi do dem work, it nuh matter. And we nuh know nobody. And we nuh know nobody. It nuh matter. 'Cause we nah no voice. Somebody seh him deh a foreign. Of course him deh a foreign. Wi know seh him deh a foreign. Him lef yah from di day dem, this day after they went by his house. He left the country. Jimmy come back. Why did he have that freedom? Why was he given that freedom? Why was he given that freedom to leave the country? And weh yuh lef di country go? Yuh wife missing. Quote unquote, inna your words. Weh yuh go? Yuh send her go foreign? Weh yuh go foreign go do? Yuh nuh stay yah, man, and try find her? Weh yuh go foreign go do? Yuh busy a sell house. Yuh busy a change out name. Yuh busy a change out bank account. Yuh understand? All bout yuh deh. All bout yuh deh. Not even wi nuh have di freedom weh yuh have, 'cause wi scared. My travel document suspended. Wi scared. And all bout yuh deh. Because yuh a victim. You are a victim. And your wife has been taken from you. And thin hair has taken her away. What is the excuse now? What is the hold up now? What is the hold up now? Unu sick mi to mi stomach. Because you could have done better. Jamaica Constabulary Force, you could have done better. The justice system could have done better. Mr. Fitz Bailey, you could have done better. But because wi never get none a unu nervous, true wi never handful none a unu dirty days, unu nuh business bout wi. But as soon as people start call unu name, and as soon as unu start get nervous, a di time deh unu start do unu work. 'Cause people haffi force unu fi do unu job. And unu talk bout unu a Christian, unu a pastor. Mi seh if God coulda strike some a unu. If God coulda dumb some a unu. Unu a come talk bout Christian. Mr. Tufton, this man is close to you. I don't know if nor but nor maybe. You understand me? I message you directly, and I know you nuh answer me. I know. 'Cause I know that this man is your buddy. I know he's your bestie. And we are seek your assistance in speaking to this man so that we can get justice for my sister. And I know you nuh respond. Dem time deh just body wi did want, yuh know? A just di body wi did a look for. There was nothing else that we were asking for, Mommy, because we know seh she dead. The only thing that could keep Chantel away from her children for a day is death. The only thing that would keep Chantel away from her children for a day is death. Somebody seh dem never like the idea of Shane marrying to Chantel in the first place. Address it, 'cause we never even know about it. When, exactly. When Chantel a get married, she ain't tell her not to tell me. She ain't tell her not to tell me. Chantel call me the morning that she, the morning before our wedding and tell mi seh she a get married. And I was so upset and I felt so disrespected. And I said, "I would never do this to you." I mean, are you from her? I would never do this to you if it were me. But I hold nothing against her because I know it wasn't her doing. When Chantel tell mi seh she ain't pay the baby mother, which is Jafari mother, $1 million fi lef him so that he can be with her, I said to her, "Chantel, do not talk to this man because him a go do you the same thing or even worse." How much money you pay the people dem fi kill her? How much money you pay the people dem fi kill her and pay the police dem fi shut dem out and nuh do no work? Remember when we said to her, how much money? Remember when we said to her seh him a go take away pickney dem like when him take away Jafari, and she seh him a go kill me? Mm-hmm. How much money? Mi tell her. You understand me? When Shane come inna the family, come like a destruction. Destruction. Everybody apart. Destruction. Both sides. Mi said to Chantel, seh, "Chantel, you cannot be with a man when not even one man in your family cannot give you the blessing." Mi seh, "Mi can't tell you what to do, but I would not do it." And him brainwash her, him take her, and him do the first thing fi capture her, which is to get her pregnant. And he did it while she was in school at NCU, because him know seh in order fi she continue fi go school, haffi marry her. Him a nuh fool, you know. Perfect agenda. Perfect agenda him have. And then him keep on get her pregnant, get her four C-section she want get. Left to death. And yuh same man a go cuss her, tell her seh she breed up and have four pickney and she nah no memory. That's why she had no self-esteem. If Shantae come a mi house, she cannot stay. Yuh understand mi? She cannot stay. Yuh a call down her phone if yuh nuh deh here. So she grudge yuh, 'cause she can't pack up and come a Portland like yuh. Yeah. If yuh a go a Shantae, yuh haffi ask him. She haffi call him and ask him. I would like to know what else is left. What else is the JCF waiting on? And the first set of police dem from CIB and Matilda's Corner that had the case, unu need fi tell wi what was the problem. Why is it that we never deserve justice? Because a unu a put wi through this. If unu did do unu job inna the first place, it would have not been so difficult. Dem a ask if the marriage was legal. We don't know. We don't know. Mi nuh see one like paper. Mi nuh see a picture. Mi never see a picture. We don't know. All wi sit down and do when wi call, we're working on the matter, we're investigating the matter. Nothing. I am sick and tired of this country. And if I could left this place on a thread, mi tek up mi pickney and mi go leave. 'Cause unu sick mi. Jamaica Constabulary Force, Jamaica's justice system sick mi. 'Cause you could have done better. And because of negligence, because of negligence, unu give wi one head skull and piece of bone. Because of negligence. And mi want Bailey and Puddy come tell wi why it is that it never occur to unu fi go check the surveillance camera. Yuh understand mi? And mi need the person dem weh go up at the Bella's gate go check the remains. Why unu left the tarpaulin up there? Who unu call and gi unu that instruction deh seh fi left the tarpaulin up there? Who? Is it because the tarpaulin has fingerprints? Yeah. Is it because the tarpaulin has fingerprints? Or is it because it have likkle blood in there and forensic can be done on it? Why? Or it can be led back to someone's home? What is it? Because wah, unu tek wi fi fool, yuh know. Unu tek wi fi one big poppy show. 'Cause Shane tell dem seh wi a duppy. 'Cause him think wi a duppy. Wi a financial duppy, but wi have brains. Listen, if people know Chantel when we were going to school, Chantel was a prefect. Dem used to call Chantel angel and call me devil. She got the Portia Simpson Award when I graduate. Yuh remember seh Portia Simpson give her the award up a Ginger Ridge Primary? Yuh make yuh forget? Yep. Okay. And it's Chantel, she not even talk. She don't even talk. Yuh understand mi? And I would like the Jamaica Constabulary Force to tell me, is it that you don't have a suspect or do you have a suspect? And if you have a suspect, who is the suspect? What is the secret? What is the secret? Because Shane, yuh coulda hire PI and lawyer fi prove your innocence, but you did absolutely nothing to find your wife. And yuh a go tell mi grandmother bout yuh glad yuh come out of that family yah. What yuh mean by that? 2 days after she missing. 2 days after she went missing. Yuh glad she come out of that family yah. All a dem something deh yuh a seh out a yuh mouth, but people can attest to, and it is of no substance, because you can say and do anything because you know that the justice system will back you. When we were in school, Chantel was the best student. Yeah. Chantel nuh give problem. She nuh give talking. I remember that very clear, Ginger Ridge Primary School. Yeah, she got the Portia Simpson Award. You understand? Chantel and I were inseparable. inseparable before she meet Shane McCalla. The moment, the very moment Chantel meet Shane, that was it between the two of us. Remember one time I went overseas and I came back and mi seh mi miss her to mi core 'cause I heard that she was pregnant. And mi call her and mi seh to her seh, "Mi can come look fi yuh?" Yuh know what she said to mi? She haffi go ask Shane. And I was torn into a million pieces. But mi realize I had to be the bigger person because none of what she was doing was her own will. None of what she was doing was her own will. So I took it upon myself to be the bigger person. Because I saw that she was manipulated, she was brainwashed, and there's a lot of things that she was forced to do. I would like to draw your attention to the fact, and I would leave it where it is after I said that. When Shane stated that someone was hacking her credit card and stole the money, and she was gonna put charges, press charges against the person. My sister sent an email to the bank stating that she is not pressing any charges against anyone. And based on my understanding, the same Thursday morning that email was sent, at the same Thursday morning, my sister, quote unquote, went missing. So, yuh realize seh she nah press no charges and yuh nah get back yuh money, but the insurance did deh fi yuh get. Yuh understand? And it pain yuh soul. So, because yuh know seh, oh, mi mek sure seh mi mash up the relationship deh between the family, yuh know. So dem a go just run with what mi have to say. You got it twisted. You got it twisted. You got it twisted. When people giving report, yuh a go call talk bout seh people a informer. What yuh mean people a informer? What if there's nothing to inform about? What yuh mean people a informer? Yuh move yuh office, gone from one location to the next. Weh yuh a run for? What are you hiding from? What are you hiding from? Jamaica need a better everything. Because the people dem weh we have in authority and the people we have in high esteem and hold in high esteem, the people dem weh we trust fi have we back are the people dem weh a sell we out fi likkle or nothing. We forgive Chantel fi everything weh she do. Dirty Shane, everything that Chantel has done to us, we are forgiving her. We are forgiving her, baby girl. We not hold nothing against her 'cause we know it wasn't her. And mi hope Shane a listen. Miss Jackie with your big stretch out style mouth, Shane. Miss Jackie has forgiven Chantel for everything that you allow her to do to me. I have forgiven my child. That's my baby. Dirty Shane, that's my baby. You kill mi pickney and mek dog nyam mi pickney drunk. You kill mi pickney and mek dog nyam mi pickney. Mi can't sleep a night time. Mi just a member how the woman seh she see flesh a come inna her yard a night time inna dog mouth. Dirty stinking Shane. You mek dog nyam mi pickney. I hope you rotten inna head and I hope you commit suicide. That you nuh have no possibility fi see God, fi reconcile with God. Germs. How mi a go bury mi pickney? How mi a go inna parlor go comb mi pickney hair and put on pretty frock pon mi pickney and bury mi pickney, Shane? After you give mi skull and bone. What mi a go do, burn her? On top of weh you torture her, Shane? I hope you rotten inna hell. I hope you rotten inna hell. And I hope when you get incarcerated, you commit suicide. Because mi nah feed you inna prison neither, germs. And mi want fi know the Minister of Gender Affairs, the Honorable Prime Minister, the Minister of Justice, the Assistant Commissioner, mi a ask unu, if unu sleep a night time, unu think about the family. of Chantel Blake. And mi a beg unu people, if unu can do better, nuh call her Makala. Please. If unu can do better, nuh mention di Makala. Please. Makala do something to mi. Please. Yuh understand? Mi a ask Minister Holness, mi a ask di Minister of Gender Affairs. I remember when politics a gwaan and when mi see Babsy, mi a seh, "Big up yuhself, Babsy. Jesus Christ, come out to mi rescue. Come out to wi rescue. Wi need help. Wi desperately need help." Unu go siddung and wait till Shane kill mi grandpickney dem. Because Shane haffi commit suicide if a last thing him do. Mi see it inna mi spirit from day one seh Shane a go kill himself. 'Cause him haffi kill himself. Him haffi kill himself. Shane nuh believe inna God, yuh know. When mi seh to Shane seh, "Shane, yuh must throw tithe." Shane seh, "Miss Jackie, fi what?" Shane nuh believe inna God. So mi know seh him haffi commit suicide. Mi a ask di four a unu, di Honorable Prime Minister, Minister of Justice, di one after dat, and di Honorable Gender Affairs Minister. Mi a beg unu, please help wi. Help wi! Mi haffi a seek psychiatric evaluation. Because mi mad. Yuh understand? Mi haffi a tek sleep aid. Mi haffi a tek sleep aid because mi cyaan sleep. Mi a drive and when mi park mi car, mi come outta mi car, mi car a run go dung di road lef mi. Mi haffi stop drive. Mi a law-abiding citizen. Why mi haffi a go through dis and mi never kill mi pickney? Mi a ask unu fi help wi family. And mek mi see justice serve. Because if Shane see seh unu a go lock him up, him a kill himself. And a less work fi all a wi. Because trust mi, unu nuh have no problem wid Shane. Once unu call him in fi arrest him, him a kill himself before him reach. And unu can take dat to di bank, 'cause I know di guy. Di guy is a coward. People that like to flaunt money are cowards. Anybody like to flaunt money are cowards. Strong people use their voice. People that flaunt money are cowards. And if Mr. Puddy and Mr. Bailey had did their job initial stage, Shane would have confessed because he's a baby. Shane cries for everything. If Chantel vex wid Shane, him bawl. And that's why him couldn't go look pon di remains. Because it woulda torture him. And Chantel was a missing person. Now she's a murder person. So mi a go see how long wi a go tek fi. And if Shane nuh guilty, I want the relevant persons to let me know, Mrs. Gordon, he is not a suspect. Him have a clear line because him alibi dem match. Mek mi know. Because as far as mi know from di investigation start, mi nuh hear nobody a point nowhere else. Yuh know, when mi sit down and mi look back, and mi think bout di whole scenario, and mi a seh, den dis real? Mi see dem always talk bout dem something yah pon news. People always share dem something yah pon news. But when it come a yuh doorstep, yuh haffi ask God, den dis real? I knew that when I went to Bella's Gate that Sunday evening and I saw the body bag with the piece of head skull and the piece of bone, mi knee dem weak. And I knew it was Chantel. But yuh see, when di reality lick yuh fi know seh yuh never did wrong, you were right all along. And dem mek it look like yuh stupid. Shane, not even di four pickney dem yuh couldn't use fi spare her life? Why yuh never did just strip her? Why yuh never just pack her up and carry, not even pack her up? Carry, same like how yuh drag her up a Colbeck pon yuh anniversary. Mek people haffi seh to yuh seh a woman a people pickney. And mek she haffi jump wall. And mek she haffi jump wall. Why yuh never draw her go up a Ginger Ridge? Weh yuh get her from? Why yuh never did just draw her go up a Ginger Ridge weh yuh get her from? Mek wi fix her up. Mek wi fix her up. Yuh get a whole person. Innocent. And yuh gi wi back piece a head skull and piece a bone. And di system, di system deh behind yuh, backing yuh on dat. Let mi tell yuh something. Man may fail wi, and let mi tell yuh something. Mi nah go tell no lie. Mi not even know how fi pray because I am so upset. Mi not even know di first word fi seh to God. But tears are our language and God understands. And mi know mi nuh haffi talk because him know mi heart. But Shane, yuh see yuh and yuh whole family and di friend dem and di worker dem weh yuh have back a yuh a back yuh. Mi seh hellfire a go come up pon unu. Mi seh unu a go waan dead and cyaan dead. Unu a go beg God fi tek unu and God nah tek unu. Because every pain weh unu put dis family through and dem four pickney deh through, unu a go feel it back to di core. Because God nah sleep. Yuh see how yuh friend crash and dead weh day? Yuh best friend just crash and dead out a di blue? Eh? Yuh see how yuh best friend just crash and dead out di blue? Nuh play wid God pickney. Nuh play wid God pickney. And him may dead wid weh him know. Yuh friend may dead wid weh him know. But others are alive and know it. And mek mi tell unu something. God a go punish unu fi it. God a go punish unu fi it. Things dat a go happen to unu, unu a go wonder why. Because dem yah water yah, dem yah prayer yah, nah go down in drain. 7 months fi bawl for. Every day fi 7 months. Every single day fi 7 months. And we will continue to cry. And pray. Every look mi a go look pon dem four pickney deh, mi a go continue fi cry because Chantel nuh deserve dis. All yuh did need fi do a pack her up, drag her, carry her come back up a Ginger Ridge. Mek wi fix her. Remember one time mi go over deh, yuh know, Chev, and Jadine seh to him seh, "Daddy, yuh a go out. Mek sure yuh nuh come back come cuss Mummy and beat Mummy, nuh, 'cause Grandma deh yah, yuh know, Grandma deh yah." That's why he made sure he separated and made Grandma was of the past. He make sure Grandma nuh deh round. Because he know seh he couldn't do it when Grandma round. And he nuh want her fi have it so she can call nobody. And that's the first sign of abuse. Ladies out there, mi a beg unu, anytime unu see dem a try separate unu from family and friends, a nuh want unu have no friend, a nuh want unu fi go work, a abuse dem a abuse unu. People fi work. Chantel went to, weh dat school deh name up a Johns Road? Willowdene. Willowdene Primary, right? Aye, Willowdene High. And she was teaching there. And Shane seh to her, seh, "Shan, when dem pay dis a likkle money yah, dat a weh yuh can go draw and bring back di likkle gyal a home go siddung." And then him tell him seh him just siddung and a get handout. Yuh wicked cocksucker. Mi know yuh a go kill mi. Mi know yuh a send man come kill mi, and mi know mi life inna danger, but guess what? Mi have some money down a Portland Credit Union weh can bury mi. But if mi a go dead fi get justice fi mi pickney and mi grandpickney dem, I don't mind. Mi only want God fix mi up before unu tek mi. Because that's my child, that's my baby. When mi a have Chevelle and Chantel the 27th of September, and mi and Bev alone did deh, and God. And when Chevelle come out and mi ready fi go nyam mi KFC, Chantel was left inside. And when Chantel come out, Chantel not breathing. And God spare her, Shane, and yuh tek her, Mister God. God spare her. They had to run with her and put her in an incubator and do all kind of something with her because she wasn't breathing. And God spare her life for 16 or 17 years, and yuh tek mi baby and kill her. You are God. You are God. But a heap up a pile of fire coal pon yuh head. And I hope wherever yuh deh today and stick inna yuh bed and yuh nuh dead. So what yuh have put mi through, Shane, I cry for 7 months. Every day for 7 months. Mi tek pill like mi nuh know which pill fi tek. When mi get paper fi go a hospital and mi look pon di top a it, mental health, and everybody that knows Jackie know that Jackie is well and good and in her head space. And mi haffi a go a mental health now, Shade, because a yuh, Mister God. I decree and declare suicide upon you, Shane. You shall commit suicide, Shane. You shall have no lot nor part with God. You cannot, you shall have no reconciliation with God. I declare suicide upon you. And I hope God open the eyes of the Jamaica Constabulary Force and rescue JC and Josiah and Jadine and Jada before you commit suicide. 'Cause I don't want you to hurt them any more than you already hurting them. And Sophie, I hope your memory problem come back. Yeah. I hope your memory problem come back, because memba seh Shane did done wid yuh. And mi beg Shane fi mek yuh come back a yard. And all of a sudden yuh have memory problem. When di police a question yuh, yuh have memory loss. I hope your memory loss come back, because you're going to need to remember some stuff. When wi ask him which part him go after him let off Shantella Old Harbour, him seh him go up a him father go carry chicken. And di same amount a chicken. And di same amount a chicken weh Sue carry down, a di same amount a chicken inna di fridge. A Shantella chicken weh him carry go up deh. Yeah, it's a share chicken. Shantella chicken weh him carry go up deh. God, yuh see and yuh know seh it is too much. Yuh see and yuh know seh it is too much. Yes, dem a demons, 'cause dem love tell us fi stay home, stay home, stay home, don't work. And that's the first sign of abuse. I want to be independent. Mi want mi independence. And Chantel is way smarter than Chevelle in a book. She don't street smart, she don't suck a duppy. But she's way smarter than Chevelle in books. And can I tell you how proud I am of Come out too late fi wah? Stop chat rubbish a mi ears. Come out too late fi wah? Come out too late fi wah? A 7 friggin months now mi a chat. Weh yuh come talk bout come out too late? Listen, if yuh have nothing fi good fi seh, come offa dis. Wah dem seh bout come out too late? Mi nuh even know a who. But lady, yuh come out too late. Come out late, too late fi wah? Come out too late fi what? Mi have a right fi trust inna di justice system, because a dat dem deh yah fi do. Come out too late fi what? Wah yuh a seh? Come offa dis. Wah yuh a seh? Something wrong if mi siddung and a wait pon di Jamaica justice system fi do what they're promised and to do what they're told to do and what they're called to do? Organist, we give you an opportunity to do, to prove yourself, and when you have proven failure, then we talk about failure. Exactly. Am I supposed to say they're not good when I haven't tried? Exactly. You better go wash your pussy. A man or a woman? Mi nuh even know. Wi siddung and wi a wait pon di JCF fi do dem work. The first time we went on social media, we are compromising the case. And as far as mi concerned, a Bailey and Puddy compromise di case. Di whole a Matilda's Corner police and di whole a CIB compromise di case. As far as mi concerned. So mi nuh want yuh come tell mi bout lady, yuh come out too late. Remember seh wi talk to Ashanti in a short, short order, and then when wi had another interview with the other guy, di police dem start deal wid it, and wi seh wi nah go back pon something. We gave them an opportunity to prove theirself. Mi never just back down pon dem. I want to feel safe in my country and know that I can trust the system. And that is why I didn't come out with mi big old mouth, because mi a trust the system. Mi haffi give dem a Yuh feel like seh a money couldn't spend too? Yuh feel like seh a nice couldn't mek too? Yuh feel like seh wi couldn't get people nervous too? Wi a go trust di justice system, because a dat dem deh yah fi do. And when yuh fail wi now, now wi talk bout failure. Because mi can talk boldly wid weh mi a seh, and mi nah tell no lie pon nobody, 'cause mi know weh mi a seh. I know what I'm saying. Mi nah haffi seh nobody. So when mi try yuh and yuh nuh work, then mi a go talk. Dem fail mi so I can talk. Mi nah go, mi a nuh wagonist. Yuh need fi go find something fi do. Mi need di JCF fi tell wi which part Shane deh and which part di pickney dem deh and wah a go happen to my niece and my nephew dem. And mek mi tell unu dis again fi di 100th time. If unu siddung pon unu ass and mek Shane hurt my nieces and my nephew, unu a go be held accountable for it. Because unu have a lot of questions fi answer to. And Puddy and Bailey haffi go start answer dem sooner or later. Mek mi tell unu dis. 'Cause mi a go show unu seh Shantella corruption. Anybody weh know wi know dat too. Di money weh wi pay private investigator, mi know seh Shane nuh gi Puddy dat and Bailey dat. Exactly. Cause dem nuh need more than $1,000. Cause when dem pull yuh over pon road and a go gi yuh ticket, all dem want is a drink. Oh, yuh seh fi do something fi yuhself. All dem want is a drink. Do something fi yuhself now. Hungry set a people dem. Low life people dem. $1,000 fi a head. When I tell him tap mi a $1,000 a head, mi seh chop off one a head. Cause two a dem and a 1,000 alone mi have. It nuh tek much. Shit. It does not take much. Mi see one day, yuh know, one day Shane come deh and seh something happen. A whole lot bout one accident. Nobody nuh need fi celebrate no 68th anniversary of corruption. I demonstrate, wi a go demonstrate for 68th anniversary of corruption. Corruption. Before so I mash yuh up. Mi like to flaunt. Unu nuh know, before so mi mash 60 anniversary of corruption. Unu tek people life fi play play something. Yuh understand mi? Unu tek people life fi nothing. Unu only see people dem weh unu can get hands out from. Unu only see di people dem weh unu can get hands out from. Of course he has the kids. Who fi have dem? Every time I ask the police whether police a work wid mi or a work against mi, every police officer that I'm in dialogue with, and that has always been my concern, because mi can't save Chantel life again. Yeah. We are worried about the kids dem. From the get-go. We are worried about the kids. When I walk in that room at that autopsy, I felt my belly button move and mi know seh a mi pickney dat. So mi just start worry bout mi four grand pickney dem weh mi nuh think dead yet. And the police said to me, they don't know, as far as they know, the pickney dem missing too. Exactly. So the police nuh know weh dem deh neither. The police dem nuh know weh pickney dem deh neither. Mi nuh know how Mr. Shane McCalla so untouchable. And the email that Chantel sent me clearly says that Jada despises you. But yet still, the Jamaican government and authority allow Shane to have a child in his custody that despises him after his mother is missing. After her mother is missing. It nuh taste good, it nuh feel good, and it nuh good. Mi seh, I don't even like to see the Jamaican flag. And people that knows me know seh mi a die-hearted Jamaican. Mi go all a foreign and seh nobody talk bout my country, yuh mad. Don't talk about my country and my people. No matter how dem foot dirty and dem cranny, I see mi. But mommy, mi tell yuh what day seh, what day mi deh a work and one a mi friends seh, "Come mek mi carry go a di movie." And mi go a di movie, mommy, and mi see di national anthem a play and mi siddung. Mi not standing up. Mr. Chevelle, I went Mi not standing up. Mi go a Demarco Award ceremony. And dat because yuh know seh mi deh pon board and mi haffi behave properly. And mi seh mi stand up and di national anthem a sing and mi seh mi tense, mi tense, mi waan caca, mi waan pee pee, mi waan do everything. Mi die fi national anthem done. Cause how mi fi go seh true respect for all? I serve respect to duty call. Which one a duty call? Serve respect to the affluent people dem. The people dem weh have the social background and the status. Mi felt like saying, "Oh, Canada," or "Oh, Satan, you see." And dat mi feel like seh when time Jamaica anthem a sing. Unu stick mi tongue up. Because unu mek people act out a dem character fi justice after mi pay mi tax money. And pay taxes so mi can pay unu. Unu still mek mi haffi come pon social media come act out a mi character. Mi seh, mommy, when mi seh wi a go do di protest and mi think bout it, and mi a seh, but after Chantel nah no friend. Mi seh, but after Chantel nah have no friend. Like, dis man mek sure seh him mek sure separate Chantel from everybody. And di JCF nuh have no intelligence whatsoever. So Chantel friend seh to mi, seh, "Mommy," No intelligence whatsoever. Chantel friend seh, "Mommy," di guy seh, "Mommy, don't feel bad. Chantel tried to reach out to you. She tried to reach out to you. Shane mash up di phone one morning and seh everything yuh talk bout call yuh mother." Shane said to Chantel, a worthless married woman call dem mother before 6 o'clock a morning. Facebook, mi and Chantel deh pon di phone every morning. And wi inna competition, porridge competition or breakfast competition. And mi seh, "Weh yuh a mek fi dem pickney?" She seh, "Nuggets." Now mi put a lettuce and tomato side a Demarco nuggets fi mek it spice it up, and den mi show her. And she seh, "Mommy, yuh haffi gwaan too much." He didn't like that. He didn't like that you told her that a worthless married woman call dem mother before 6 o'clock a morning. Mommy, memba mi tell yuh, yuh know. Because yuh threatened by mi and Chevelle, but yuh Mi seh to yuh seh, mi seh to yuh seh, and yuh cyaan do wi nothing, Shane. Yuh cyaan, mek mi tell yuh dis, yuh cyaan do wi nothing. Yuh might kill Chantel, but yuh cyaan do wi nothing. Mek mi tell yuh dis. Di blood a Jesus cover wi. Yuh cyaan do wi nothing. And mi a cramp and paralyze every plan weh yuh have. Every plan weh yuh and yuh demons friends dem have. A cramp and paralyze and a send it back to yuh. In the name of Jesus. cramp it and paralyze it, because yuh cyaan touch God people. Mek mi tell yuh dis. And mi a strip yuh off a di power weh yuh think seh yuh have. That's yuh feel like seh yuh a go walk scotch free inna dis. Mek mi tell yuh, mi a strip yuh off a di power and di authority weh yuh feel like yuh have, and di backative weh yuh feel like yuh have. Because all a dem haffi go surrender. And mi a go start off wid di two police dem weh yuh pay. And mi nah ask no question. Mi a go start off wid di two a dem weh yuh buy out. Deh so mi a go start. Cause mi waan fi know why basic, basic things was not done in the initial state. Is it that you're not capable? Is it, or is it that you just never waan do di work? Which one? Or you were paid to do otherwise? Yuh a come tell mi bout seh yuh tell Shane McCalla fi get lawyer. Like yuh think seh mi a duppy. Yuh feel like seh mi cyaan read and write? Or mi nuh have no intelligence? Who does that? Which police do that? Yuh nuh tell him in front a him, yuh know. After yuh done question him and get weh yuh can get out a him, yuh prepare him, get a lawyer and come in. Every time that we ask about the kids, we cannot do anything about the kids because he's their legal guardian. That is definitely understood. But no, my sister, it has been confirmed that she was murdered. You understand me? And based on my understanding and based on the millions of people in this world understanding, is only one finger pointing. So mi woulda like fi know how long it a go tek di JCF fi tek my niece and nephew out of this man custody. Because if unu siddung pon di backside and mek Shane hurt none a my niece and nephew dem, it nah go so. Mi tell unu dat. Enough is enough wid unu. Enough is enough wid unu. Di poor pickney dem go deh traumatize. Di poor pickney dem go deh a wonder what is going on. And cyaan call and seh, "Auntie, yuh a come over here today?" Memba every day dem a call, "Auntie, yuh a come over here today?" And grandma, mi cyaan go home. When dem see mi and Chevelle walking The protest, the protest has been postponed because persons would like to be a part of it, and for some it was a very short notice because this was something that we just came about yesterday. This is giving the JCF time to make it public to let us know what is going on. And if we nuh get a public response, listen to me, Chevelle and Marie Blake, mi a go station a CIB. Unu haffi go call NSWMA fi move mi from CIB. Sick and tired a unu. Because when everybody else get tired, and as much as though sometimes mi just feel like mi just waan call it a day because mi a human being. And sometimes mi feel powerless. Sometimes mi feel like seh it nah go no weh, and mi nuh have nobody fi help mi. Cause mi just a talk, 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 and it nah go no weh. Seh when yuh call dem, somebody asking about CDA. CDA seh yuh need an address. CDA seh I needed an address for where the kids are. And mi cyaan provide an address cause mi nuh know weh dem deh. I don't know where the kids are. So I could not provide an address. But I want to know what is gonna be done now. Yuh understand mi? If it is that we a go, is it that JCF a go waste it till we a go have five somebody fi bury? And dat mi waan fi know. Fives. Dem like when yuh have burial in fives. Because if yuh kill di pickney dem mother, what yuh wouldn't do to dem? What yuh wouldn't do to dem? Mi a go seh one last thing before mi go. And I said this before and mi a go seh it again. If I could leave this country on a thread, I would take my child and I would leave this place. And anybody I have nothing. Anybody a listen and know how we can reach out to one foreign country, whether it be Cuba, Africa, America, India, Sri Lanka, Nicaragua, Honduras, anywhere that I can ask fi seek asylum for me and my family, unu mek wi know because I don't want to be here. After mi nyam Chantel remains, I want to be exited out of this place. We can't allow the JCF to bring another family through this. We cannot allow the first set of, mi not even a go seh the JCF in this case, because MID is a part of the JCF, and mi a go tell unu the God Almighty truth, the team try. But the first set of police dem weh have the case, a dem cause the problem. And dem a go seh We are compromising the case when all they did was to compromise the case from day one. Tired a unu, man. What else do you need? What else is there? What kinda evidence, what kinda adequate more evidence unu want? Yuh understand? What else unu need? Enough is enough. Enough is enough. And Andrew Holness, a yuh a di head a dis country. Yuh need fi answer to questions and give people justice. Not just di poor. Kinda feel like seh she ain't like yuh. After election run, she seh anyhow yuh win, him a tek up him family and lef yah. Because yuh a criminal. She ain't like yuh. She ain't bawl when yuh win. Mek mi tell yuh dat. A trick she ain't trick unu. Nobody came out to us and said anything. No condolence. Nobody came out to us and said anything because Chantel life nuh matter. Well, listen, I am not going to stop. And Shane, yuh get one ting wrong, because mi know seh when yuh kill Chantel, yuh did feel like seh wi a go jump pon di bandwagon wid yuh and seh, "Oh, she run weh." Yuh got it so much so twisted. Because yuh nuh understand di part. Yuh see, true yuh nuh have no blood, yuh nuh understand di part weh seh blood thicker than water. And di moment mi hear seh Chantel missing, mi not even memba. Mi not even remember seh mi and her never have a good note. He is in a cult. Of course him in a cult. Of course him in a cult. That is why him is unstoppable. I went by the house one day and Chantel said to me, "Chevelle, yuh believe in a cult and yuh believe in a obeah, dem wicked something deh?" Mi seh, "It is real, but I don't believe in it because belief kill and belief cure." And she said to mi seh, "Sometime mi look pon Shane, him look like di demons." And mi seh, "Tek up yuhself and go back a church and carry yuh pickney dem if him don't want to come." That's exactly what I said to her. Where mi need fi go? Dem seh Canada wi tek wi. I went to school in Canada. Which part mi need fi go fi Canada tek mi? Because as soon as mi nyam off Chantel skull and di two piece a bone dem, mi nuh want to be here. Jamaica is a animal country. Dat place yah need fi be one desert island weh dem just send down animal down yah. And people find place fi go raise dem family and live dem good, good life. A bare animal need fi live yah. Dog, dranker, hog, pig. Bare animal fi down yah so. Sick and tired a da place yah. Because if yuh nuh have money, and if yuh nuh have status, and if yuh nuh have di ranks, nobody nuh count yuh. Nobody nuh count yuh. Nissian seh fi text her after. Yuh see it? Yuh know? Mi look through it. Somebody seh dem have, oh. Let me then. Never have I imagined in a million years seh my sister. Mi know seh death a fi everybody, yuh know. Mi know seh death a fi everybody. But yuh tek her Shane, 16-year-old, just come outta high school. Yuh separate her from wi. Yuh get her pregnant four time. Four C-section. And when enough wasn't enough, yuh tek her and yuh go kill her, lef dog fi nyam her body. Mi seh Brittany tell mi, yuh know, Brittany tell mi. Yuh end a go bitter. Brittany tell mi seh Chantel tell, when Brittany ask him seh, "How yuh get involved?" She seh him come up a di school and him see her 'cause she a do pre-training something, and him a contractor at di school a do, and she seh, like, him encourage her fi do di payroll fi something, and she call him Mr. McCullough, and him seh, "No, call mi Shane." That is when he had the agenda. Him nuh want her call him Mr. McCullough. Yeah, they wanted us to be silent 'cause nobody nuh count wi. Nobody nuh count wi. Because wi nah go pay up no money and wi nah go call out nobody outta dem name, but enough is enough. And mi nah tell yuh no lie, I was fooled. Because mi did tek Mr. Fitz Bailey word for it when he said to me that he's going to investigate the case. It's not something that he does personally, but he's gonna take this up personally. Better mi never waste mi time. But Chantel life matter too. And I'm gonna end by saying, I will never stop. Sometimes I do get weary. Sometimes mi cry so till mi feel like mi a go dead. Because mi a wonder weh Chantel do fi deserve this. Nothing. Nothing. But because wi nuh have di social background, and because wi nuh have di money fi pay dem off, or because wi nuh decide fi pay dem off, yuh understand mi? There's no justice for those set of people, because your status speaks to what justice you get in the country of Jamaica. Thank you all for the support. Thank you all for the prayers. Thank you for the encouraging words. Really appreciate it. I'll just keep you guys updated whatever is going on, because it's only here so we get help. And the protest is still on. The Jamaica Constabulary Force have time to give us some answers, but the protest is still on. And the protest is not just for this to go public, but a fi it reach foreign and abroad. Because dem sister and di people dem weh dem under need fi know seh this is a place weh need fi pack up. This is not a just country. This is not a just country. And people weh nuh have money and people weh nuh have status, life matters too. A breath blow through fi wi body too, and a blood run through wi vein. Just save the life, you know. Come on. I'm tired. I'm tired. From yesterday, it's like this thing gone right back to square one fi mi. This thing gone right back to square one fi mi. From I get up out of the bed this morning with my mother, I don't taste. You try, but you couldn't do it. I'm tired. I'm disappointed. And I am ashamed to call myself a Jamaican citizen. I am ashamed of my nationality because there's no justice. And as much as how America racist, this could have never happened in America. Never. But justice will be served. And justice must be served. So shame followers weh deh pon this, and shame workers weh deh pon this, and shame families weh deh pon this, unu can go tell him seh fi mek use a him freedom. And Jamaica Constabulary Force, if unu siddung and mek Shane hurt my nieces and my nephews, you will be held accountable for it, and mark my words, on the 30th of July, 2022. If it's the last thing mi do, because unu, somebody need fi jerk unu. Unu need some shaking up. Have a good day, guys.